Minu ideaalne publik on praegu siin saalis minu ümber. Maja on teda täis, kardu. Ta kuuleb mind hinge kinni pidades. Võtab vastu iga mu mõtte. Mõtleb selle sügavalt läbi. On vaimustunud iga mu õnnestunud või mitte nii õnnestunud nalja või mis on stseeni peal. Ka selle mõtleb ta sügavalt läbi ja võtab vastu. Mitte kunagi ei sega vahel. Mitte iial. See minu ideaalne publik siin praegu. Ei köhata, ei lörise. Ei lähe ära, on kogu aeg kohal. Ta on ideaalne, tal on üks viga. Ta on välja mõeldud. Välja mõelda võib paljusid asju. Ilmselt mitte väga paljusid, aga võib välja mõelda ikka. Ainult, et kui need välja mõeldud asjad ei ole sündinud valguse vilgatusest, hingepuudutusest, mõttest, mis vahel ihukarvad kehal üles tõstab, kaunist naise näost, kolleegi väga huvitavast tööst, siis need väljamõeldised on õhukesed ja tühjad, täpselt nii nagu see saal praegu. Kui teatrisaali kohta üldse võib öelda tühi, ilmselt ei või. Teatrisaal, ka tühi saal on elussaal elamuseks ja elamuse hetkeks vormib selle saali tühjuse just see publik, kes sellel etendusel selles saalis on. Mis mul ikka teha? Loodan tema peale.